Foddinna zobin de híyanolla buli híbaye endilla haramiyotoré cúri diyaré nizor koumor difai goríbolla buli accíl de. Endilla uggwá manúic e Ruáingar bútore zodi muúntu aiyér 80 bosór, 100 bosór óiyo zodi tuáñra loot fo, har hóyat har mot Allah fuade kiyé no zane. 100 bosór óiyo tuáñra héndilla uggwá manúic Ruáinga komiunitir bútore no aibó báiyain. No aibó. Kiyólla Ruáingar bútore asé de beggín de asé nizor maa bóinoré ki gorón, Mok kaferoré háwali goré de hín. Kiyólla iman hoóde yián boro doulot. Aijja iman zodi añárattú fakka óito, Bangladecór kemfottú moloi ókkol de asé, oinno decór mazé resettlement no óito. Eçé Malaysiattú oinno oinno decór mazé zaibolla be kucíc goré, nizor decót zaibolla kucíc nái. Ar duniyaiye añáráre insáf loi der hoódde hon torikattú dedde. Sam ekka cúndor candor óile, ekka cúndor candor mikká foruwar mikká óile mottor tar de asé ki aiyé de, sek aiyé de. Háir, mor bazi ól, hotá beci ói zagói, murubbi ókkol maf gorí diyo. Kintu ki aré ocánti lager, ocánti lager. Ar e manúic ín e ruwaite sailé itará kúciye kúciye Moge ziyán hoór yíanoré accept gorédde endilla dahá zar. Kiyólla 1 miliyonor uore manúic zodi Bangladecór zobinot tái faillé, e duwá sairgúa 100 200 bóinain ínoré noóile gólai diri. Itaráre honó ekkán decision loiyaré de asé, farar decór bútore asé de community ókkole honó ekkán hálore hál gorí faitto. Tóile buzá zar de itará e ham ínoré accept gorédde endilla dahá zar. Kiyólla already onorá dekór, tará hoitó saádde baire giyé de manúic ínor honó añárar ki nái, tarár ekkán honó kessú no lager añáráttu. Tará añárar hotá no maton, no faida beci enkor. Kiyólla taráttu decóttu neeli giyé de hín ki amot eçé matito hé no hoó. Ki tará mojburittú hoór, ki de asé really hakikotor mazé ziyán asé, dilottú accept gorí ar hotá hín hoór. Allahu alom, mor bazi ól, hálot beci bigera koumor. Eçé bútore hoóde edhdhóilla, eçé duniyaire dahár edhdhóilla. Ar añárar koumor communityr mazé dóri dhoilla bodhoilla munozzama baniyaré, aññí uggúa folana organization, aññí uggúa e dosana, e se edún baniyaré hoói faro. Lekin akkonte fo goríyaré ziyán niki really hakikot asé, yían duniyaire aijjó tuáñra dahái di no faro. Duniyaiye tuaiyaré kiyán niki sóiyi asé, yían tará malumat goríyaré duniyaittú announce gorí dedde, folana koum ínore folana tará héndilla gorér enkoi. Duniyair mazé aijjó nizor koum ekkán héndilla issue toiyar gorí faijjé de dahá no zar. Tóile tuáñra kiyólla hánna gana aññí Rohingyar organization, aññí folana, aññí dosana, ín hoór, corom no lage? Cormon saá. Aññí hoóidde no, aññí zodi zara borabor, addán uddá zodi, rai borabor zodi aññí koumor bálai gorí no fari, aññí uggúa elómdar hoi essá uddá no goijjum. Longilói de fool uddúl gorí beraiyum. Há? Duniyar mazé bála maincór hodún itihas ókkol duniyait hoódde dahá zar, fúnir. Aijja Rohingyar bútore endilla uggúa bála manúic nái. Zaiye taré tuáñra de asé, pongu banai di félo, añtur banai di félo. Há? Ze manúic koumor mazé accíl, mosola yián to hál ói zaitó. Manúic ibáre tuáñra kibáfe golai diyaré aijja beggín hámuc ói gila goi de. Há? Koumor solution hoó. Ó Rohingyar elómdar ókkol, Rohingyar siyasotdar ókkol. Añára beggín zani honó ki ki goijjó iín. Allar hañsé zuab diya foribó, koumoré zuab diya no foillé. Allah beci fakka hókkor bisar goré de. Allar hañsé zuab diya, hár ekzonottú zuab diya foribó, Rohingyar elómdar buli hoiyaré. Tuáñra zine dhek maro duniyair mazé. Tuáñra fottí ekzonottú Allah insáf hámaha loibó loibó. Kiyólla tuáñra Rohingyar nam besi aró soilló de ítalla. Ar Rohingyalla ham goró de ítarare tuáñra barbar theka do de yíanolla, tuáñra uggúa Rohingyar torfóttu tuáñra uggúa zulumkar hísabe, Allar hañsé yó tuáñra uggúa zulumkar hísabe en ekkán lokót tákibo. Dabi dawa tákibo, Rohingyar elómdar hoódde hínor uore ekkán, Rohingyar zonogonor hók mari goijjé de endilla ekkán hók tuáñra de asé, Rohingyar hókore mari gorá bodde yián ekkán tuáñra Yián ekkán gom gorí matár mazé rakíyo, Allaré zuab diya foribó de yián. Kiyólla? Tuáñra zodi aññí eggúa folana tonzim, aññí eggúa dosána gona jinsi, aññí eggúa folana re, ei sei, iín nohoitá, cáyed añáráttu tuáñrar hotá iín huá nozaitó. Kiyólla duniyar mazé ziín organization bani bani aró zatilla ham gorér. Aijja Malaysiar mazé soó tuáñra. Malaysiar mazé uddúa soó tuáñra. Ekkán musolman dec óiyaré organization hoódde héntu dhél neeli neeli aró hoto boro boro issue ókkol foida gorér. Aijja tuáñra añárar koumolla héddur zara borabor óile gorí faittá to goróinna óita. Lekin tuáñra nam diyó de zatir ham goróinna hoi. Hakikotot ham goróinna zibá, híbar tuáñra golai diyar boi táikko. Na koumor issue tuáñra hál gorór, na koumolla tuáñra uggúa honó decision loór. Asé divide rule or mazé zatire zati fura de yián. Asé héndilla kucuk golai diyar bair decor mazé resettle gora de yián. Añára resettle or mazé añára solution no to. Honó solution nai. Resettle óile añára beggín resettle ówa foribó, refugee óile beggín refugee bana foribó. Hé, mosibot to hál ówa foribó óile beggín to ekku sáte hát hál, najat fa foribó to. Házaror mazé ekzon resettle goríbo, hé? Lakor mazé 50 zon resettle goríbo. Ar un beggín zulumor mazé hólot fícibo de na. Resettle gorédde no, Mogore adde Bormare bol dedde duniyai. Afsus, Rohingya zatir siyasi. Aró afsus gorí, e Rohingya zati oton sar hoódde yián óine. Ar Rohingya zati decór bútore asé de manúic ínoré hoddúr áku gorér, hoddúr biccác gorér. Ar dec bidecór mazé Rohingya community ókkole ham gorér hoódde zatilla hókolla. Ínor fólafol, ínor notiza tuáñra iín dekídde fáñlla. Aijja añárar ei cúndor cúndor sóna sánor dol maa bóinain Islamor córiyotor thiañraré báñgi felaibáye. Islamor torikar bútore nái. Aijja duniyar agamata duñri duñri añára yó hoidde uggúa koumor community, koumolla de asé ham gorír, koumor murubbi. Corom haya hoóde yián boro hotá. Aññí zeto boro elómdar óiyum óiyum, añár koumor izzot zodi aññí basai no fari de óile aññí elómdaror lokob yián no diyum. Aññí no diyum. Aijja añára Rohingya zatir, hé, héttuwa elómdar, féttuwa elómdar. Utíye siyasi goróinna, itíye en goróinna, utíye se goróinna. Only ekkán izzot basai faródde nái, honó duniyar agamot asó. Cirik asé gal, TikTokor mazé só. Báiye báiye hotá dóilla, hé, házar hotá hoóde. Hé? Tuáñr maa bóinor izzot loi kéladde, tuáñrttu kená addo gairot nái de nonira. Ó Rohingya zati nam dite to beci corom lager, gín lager ehón. Hé? Gorónor bútore asé de manúic ínoré hoddúr biccác gorí faribá dar. Allah háir gorók bazi ól. Allah añárar loi naraz. Añára Islamor córiyotor bútore nái. Kemfor mazé táileyo beggín kiristan ói zargói. Kemfor mazé táileyo beggín nicá tabletor harbari ói zargói. Kemfor mazé táileyo zena zulum am ói zargói. Uitaré híte mara honó ekkán uggúa Islamor ekkán torikar bútore uddúa nái añárar koumor solasol. Indiyat saileyó Rohingya refugee camp, Sri Lankat saileyó héndilla, Nepalot saileyó héndilla, Rohingya camp ókkol. Hé? Indonesiat saileyó Rohingyar camp, nizor decór bútore saileyó Rohingyar camp, hé? Bangladecot saileyó Rohingyar camp, beggín Rohingya duniya yiánor mazé refugee. Kiyólla óiye de? Cáyed óite fare añárar kessú notizar zoriya añárar fol iín der. Rohingya zati otodin foijjonto ujut tái no faribá tuáñra. Zeto cesta goríba goró. Zotodin foijjonto tabbere golai no faro. E tabbe hoóde jiníc yián bóma goré de, no lai goré de, e jiníc yián koumor bútottu ekdóm házi zai foribó. Tóile Niyác fúannan ekkán rasta asé fúalla. E zatire zati dóri anen hoilé bañdí aner. Almuhim zanile ók goi, ehón ziín sóbi ókkol dekír eçé bóinain dór. Ehón ki Musolman, ki Hindu yían ó hoi no farir kiyólla, Arkanor zobinor mazé Hindu asé de ín sókol añárálla ek dhoilla. Taráttunó cúndor cúndor odonó maiyafuain ókkol asé. Ebar ki ibá Musolman né náki Hindu né yían ó foriso gorí no farir. Allah háir gorouk, mottú de asé dilottú yián giyé goi, mor báiyain. Gorónor bútore manúic asé de híinoré tuáñra biccác gorí no faribá. Kiyólla, gorónor bútore asé de híine baáror gínoré biccác gorí no fare de ítolla. Kiyólla, kemfot giyé de manúic ín só onora. Ítara añáráttu eddúr foijjonto dilor mazé ehsas no de, ziín niki somajor alem buli hoór, e manúic ín de bair decór resettlement zodi se saádde óile, duniyabi elóm foijjé de íne no saá ki goríbo? Ajib lage Rohingya somajor harkot dekíle. Ajib.